martangi yang mahita dame di debatana sumurun sian saluhu naroha imana mengaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marihita saluhuna bari tanaul dan kabihatan debata dihita imana tarsura di Psalmen 17 ayat 1 ayat 6 tangyo kamu mahatani debata. Saya tangi mahasitongan ali Jakoba tangihon maalu-alukun. Saya tarehon mapinggolmu tu tangiakon sian bibir na somar pangaci. Saya dapotan maahu sian buhim, saya ditatak mata mahasitongan. Nunga di duduhoro haki ditikir ho borngin naing. Dilala ho ahu hape dang adong jupako. Hubopangi do akka pikiraku asa unang mangalaw si pamangakku. Saya merjaga do ahu dilakkalakka ni jolma si pangarupa. Dia kapabahena ni jolma dopak hata ni pamangam. Saya dihut-dihut lakkalakkaku do akka bugasmu. Dang mau raur pangalakkaku. Saya huru hupa juju ay dielu si huru ahu ali di batam. Saya tareho mapinggol mutuahu tangihon ma hatakon ima sahana dihamuna donga saha porsyaon songon temani turpu taon ditangihon debatado jujuni partior adorang sopinai wahiba turpu taon adong masada barita namar donga poda disada luar adong masada keluarga ya keluarga on budohonon keluarga na vurjudo disada tiki Roma amat tapar bagason madapoton makatahatai do padditana dusongoni di pakaton na sidang dido amat taima asa manggarong di bagas na alanung nga liling na sida masita da marsaor di pangido maasa malanggarong na sida di bagas ni amatay jepek hatarohonon Roma marso nay jala rap marsipanganon matutuna sida alay dorang so marsipanganon dido amat tapar bagas homang adorang so marsipangano kita amang padita nami ninna marupani bay mama tangyang ta ninna Roma musinat tay homa pa ninna dungi masipay bali-balian na sida gabi didot na sida na dua ma toy ma homa boru ninna Roma boru nay dakku boto tangyaku ninna dakku boto martangyang ninna borunay alamit me dopit dungi Roma omat nay ya udah berdoa aja dua singka aja doakan aja apa yang mama katakan itu aja doamu ninna marupani alo may bereng borunay songon na marmera daw songon na gugu omat nay ujung na olo ma borunay didok borunay ma marilah kita berdoa ninna borunay Tuhan kata mama saya, ngapainlah bapak ini undang-undang pendeta makan di rumah kami, bikin repot. Itulah kata mamaku, Tuhan, amin. Ninna marapani. Dung dido amin gugu mama tayo inatay serba salaman. Alay neneng itaida ima dang apalah di hata-hata neng alay ima naklengan ni ima hapoloson ni taringot tu ngolu partangyangon ni danahi alani dia makadonga saha porsyaon molo teida di bagas 10 taon ditaringoti do ima na ditangi hujjahu bado tangyang ni para pesalmen dang apala tabuni tangyangi na ditangi hujjahu ba alay na teida di bagas 10 taon dang holani nanang dipasahan alay tanah tumabu ima dampak manang perbuini nguru ni si partangyangi
di tonga-tonga ni Portibion. Jalai na ubagas taida. Asa takas may siyan tema ni minggu tay ditangi di batado juju ni partigor. Alamar dumu itu pana daun ni parpesalmen di nguluna pabahenan ni Jakuba. Jala di hasi holi ibana do. Ima di sada panidangyon. Mamuji Jakuba. Martangiang tu Jakuba. Jala pasat nguluna tu Jakuba. Ditangi ako parpesalmen doa satu tong satia ibana nang bangsoy mangoloy Jakuba. Aso nang terpengaruh tu akka uga-uga unang terpengaruh tu Portibion aso nang sarobang nguluna do akka pangota do akka parcahan alani ya maka do nga saha porsya mulutay da turpukon adong manang piga-piga nanay pasahaton ni turpukon tu hita na parjulu ima ditangihon di batado tangiang naso marpangaci lapatan na halak na marpangaci ima halak na munapik na marpangaci ima na berpura-pura gudak anak martangiang na berpura-pura tangiang na marpangaci tangiang imana holan di bibir hidup benna hidup naking di ayat sadei ditangyo kodo tangiang naso marpangaci siya bibir naso marpangaci lapatan na siyang bulus ni rohan asana perjulu neng ingotota di pasaha para pesalam edison ditangyo di batado tangiang ni naso marpangaci lapatan na orang-orang yang tulus na bulus rohana dang alani kata-kata nai dang alani malonai alai molo didok di bagasat turpu taon ima songot tangyang ni parpesalmen tangyang mangido haluaon mangido huaso mangido padongan di batang ima no bagas gijujuni parpesalmen asatung takas di ditangi di batano juju ni akan nabulus marroha napaduahon di ayat namangihu ima say ditatap jauh badong akka jolma na di bagasan hasitongan Tuhan tidak menutup mata terhadap orang-orang yang hidup dalam kebenaran. Asasian haroroan hatani parpesalmen nama dok ditikir hudo borminne. Diberi kodo, dipopangi jala di ida hudo nguluk. Nalang dohoron ni parpesalmen patardo sudin. Alai asa takas didok parpesalmen ibanak kaningani dang dipudi debata ngoluni akka nabulus martangyang halak na masihol di hasitongani nakeng na mangulu di bagasan umi disido di ida parpesalmen perdalanan ni ngoluni parpesalmen di bagasan nguluna na di halomohon ni debata jadi termasuk figur jadi figur ni si Daud na taida ima figur na di halomohon di batang nendo honot tanang na supar dosa ibana dang na soro kakurangan dang na sempurna ibana alay berengot tado ima di bagasan panidangyon di parpesalmen odo ibana ima dakkolan na martangyang alay di bagasan na pasahato tangyang nai di pasah ibana dosian dohot siya kasih tongan jujur tulus jalaido nanaing sada sihangul honota di bagasan ngolu juju tai mangido tribata ikon diame jujur hita ikot tulus hita
ikubui hita soongon parpesalmenon manada marnida akka pasu-pasu natajalo. Napatuluhon na yung dohonon ni turpukon ima borhat mahita siyan aya opati. Say marjaga do awdi lakkalakaku jala say huida do ima bogaso lapatan na di si ima mau introspeksi, lapatan na bahwa tidak mau tergoda, menjaga diri itu na bagas molo halak na menjaga diri na kalingani di jamotto lakkalakana di jamotto pakatena di jamotto dirina tu sahani molo jamot tita itu na kalingani dang tergoda yo benero di pesalmen sadeng mertua mahalak na soolo manghutu taynya kaparcahat jana na soolo jongjong tu dadani akka perdosa jala na soolo sahududa do akka pangarehe ima naik jamot dita asa hatuote na kengani na soolo hita sahudulan diakka panggete-gete diakka percahat diakka pangarehe gudang nyaka pangarehe di partikyanon ido nakayangani di dok parpesalmen asa ngulu nyaka na mangarehe nakayang ima marpangat sipi tutu gabi ido dijaga hun ibana nguluna menjaga hun diri asa bui diramoti pamanga pakatayo pangalakayon ang giat ima nakayang marhiti pangaraju diri dang bui diukur portilyon ibana anak batak mandok manat unang tertutup dadap unang terrubung jala sian hata namanati sian hata hati-hati ina kengani tutu asa marsiajar dohita ima menjagahun lakat menjagahun mulutna asa tung masetarida hataridaan jolma si partangiang namangyu dia makadonga saha pursiaun di pasa turpu todo ima Tuhan mau menguji setiap orang percaya asa tung taida pi akka hamaulo kamaulo ni dang nagaya be kita medebu alai asa tangdo asa lulus jale tahingot sesulit apapun kemelut manang akka kus manang hamaulo tadupi alai kodohonot tado di bagasan muluta tungso di pasobu debatado hita tungso di paloas do hita marungrum so tungso di paloas do hita madabu alai ikoni ngotot tado setiap persoalan dan kemelut yang kita hadapi taida ma di bagasan nguluni parpesalamenon dia me di bagasan tangiang nado di pasahat ibana karena dia tahu segala kesulitan itulah ujian membuat dirinya semakin mengenal Tuhan. Atong molobor hati tanak kaningani sian temate ditangio debatado jujuni akka partigor asa unang merasa kecil hati kita di bagasan mulut tahun mernida portibion mernida hebat ni portibion marnida akan masa di portion alai ikon ingotot tama songon pengalaman ni panidangin ni parpesalmenon apapun kondisi yang dihadapi ia tahu Tuhan menyertainya ido sitirwota sian parpesalmen ketika kita mau meneladani di sido nak ditangi debatado sulit jujur ni baneng. Berdoalah dengan setulus hati, berdoalah dengan sukacita dan sejujurnya, sebab doa kita lagi kekuatan kita, tang yang taido jujur tatu di bata, jala tang yang taido imamanad bata dahon di bagasan narosuhita dohot debata aleta ingok ma dialusi debatado sudi jujur tai hobar tusaka dohot tulomoni rohana. Amin.
mauliate madiho ali Tuhan debata ala di paloso hami totong juju tua depan sesau masaka do lo menuham. Amin.